Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan nga Alona, manipod Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Manon atawen ti panagden nami iti asawak. Ngam awan na puutak, anagapa, wenno nagsinungbat kami. Agingga anag-abroad ti asawak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Alona, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kasano da ito yan? Nagdakkelan ti bil tayo dito ospital. Pangalaan tayo nga iti pagbayad tayo. Saan lang asika ti anak, Rafael? Pagtutungtungan niyo kadagiti kakabsat mo. Kapilitan nga umutang kami. Ti parikot, no adda pagutangan. Saan lang abil ti parikot? Agas pa'y ninanang indun rumor dito ospital. Kasapulan na pa'y ti kanayon a follow-up check-up na. Sakit manula ang ti sweldo mi ti pagpapaayam. Day tangarod ket. Ay na, makulkul ti utak iti kapapanunot. Saan ka unay ngagpanunot? Tama nga no makapadakas matkan ka. Narigatan no pati si kakat maospital. Si kalatan ti mapan makisao kadagiti kakabsat ko. Ibagam apagbibingayan mi matibil. Ang mga numay sapay apaka-estresak no siyak ti mapan makisao kadakwada. Ala, bayam. Siya kung ti makaam mo makisarita kadakwada. Sa dino nga iti pangalak iti kwarta, manang Alona. Amuyo mat, talo dagiti putot ko. Imbag kada kayo ka ni Manong Rafael, tawan anak yo. When ngam alangan mat animanong yo laang ti agastos. Awan tupay kwartami. Mabit man lang manang. Imbaon nakakadi ni Manong Rafael. Wano, nakamulaang ti umay mo panagsinger kada kami. Siyak ti imbaon ti kabsat yo. Pagbibingayan yo kano ti bil. Makamu kayo pa lang itibil ni nanang. Awan maitulong ko. Uray labusan dak, awan maalayo. Tawan kwartak. Ni nga ta, Emi. Ada nga tamaytad na share na. Pada sa madamagan na. Gampadak mat nga awan makukwarta na dayjay. Sakat mamartag pa lang mati asawa na. Sige man. Padasag ti mapan ijabalayda. Mangin insulto ka kadima ng Alona. Pangalaa kay ti kwarta. Kat awan to pa'y maisaang mi. Mabisinan dagiti anak ko. Ngam awan pa'y laang di bartak nga asawa. Kasano nga taday to yan? Dakkelan ti bil ni nanang ija ospital. Makamu kayo pa lang ka ni Manong. Total, awan mo't anak yu apakakumikuman nyo. Makita mo't siguro tirigat mi, manang Alona. Sige nga Rod. Agsubli akon ija ospital. Kumusta? Adda ka di maitulong dagiti kakabsat ko. Ay, Rafaela. No kasano karigat ti biyag ta. Narigrigat man ang ti biyag dagiti kakabsat mo. Kasano, ada anak na. Idinto ada takat awan. Gapot awan anak ta. Siya akong ti ipasubo da iti amin na pagrebengan kan nanang. Kastamat tinapanunot ko. Ngam idi makitak ti kasasadag iti kakabsat mo. Maasyak matlang kadakwada. Isuasaan ako na nagpilit. Kasano nga rod itan? Kasano ta mairuwar ni nanang? Umasidag ta kadagiti masaknan ang mabalin at tumulong. Tapno mabawasan ti bil ni nanang. Kan mapanak agbirok iti mabalin ta nga umutangan nga 1% na. Mala, ano usam nga rod? Sige, siyaklatan ti mabati diti ospital. Awan ka diti amom ang mabalin na pagutangan nga 1% na, Jay. Awan mat amok gayam. Ni Don Lucio laang mati amok nga agpapautang iti dakkel agatad. Ngam porsyentuan Pagutangak nga tanaya. Nang runa kat saan mat atumulong dagiti kakabsat ni Rafael. Tanagrigat matibiyag da. No kayat mo, utangan pa'y laang di kakaiso na nga iduldulin ko a 5,000.
Uray inutom tulat na nabayadan. Isupay mo't day amay tulong ko Alaman nga ro, Jing. Katagyaman naklaunay ha. Awan mo't nabiro ka nga agpapautang asa na porsyentuan lakay. Adalang 5,000 nga yung pautang ni Jing. Umutang kalatan na, iti porsyentuhan. Tapno mairwartan ni nanang. Karkaro lang adumakkel ti bil na no saan ta nga irwar. Kat, kumusta mo't ni Nanang? Palubusan damutin arumwar. Basta magatang lakid di dagiti agas na. Nakasaom ka din ni Nanang. Wen, nga marigatan nga agsao. Epekto nga tatipan naka-stroke na. Pangalaan ta nga iti pagbayad ta no umutang ak iti porsyentuhan. Sana bali. Si Mang Peten ti Visak. Iso ang makaflight akon iti mabiit. Nasayat mat nga rod lakay. Sige, mapanak makisao ka ni Don Lucio. Pangalaan nyo nga iti paghulog yo, no kunam nga umutang ka, Alona. Si Mang Peten ti Visa ti asawak Don Lucio. Iso ang makabrudan. No kasta, panawan na ka ti asawam? Kapilitan na Don Lucio. Gapo iti rigat ti biyag. Nagpintas ka. Ang panawan na ka ti asawam? Ha? Lipat mo day di ana ibagak. Sige, pautangan ka nga rod. Ta kunamat nga agabrudan ti asawam. Kumustan ti riknayo, Nanang? Apay gamit asa anak pay laeng anatay. Anya matanday ta nga ibagbagayo, Nanang? Ay, tsak kayat makita. Amarigregatan kayo. Gapo kanya. Saan kayo nga agsao iti kasta? Agin na kayo kit din. Agpaimbag kayo. Aki amanak, iti panagas asikaso yung kanyak. Gagasawa. Alangan mo tabaybay anda kayo. Halakit din. Agin na kayo. Tamapanak agluto iti pang malaman tayo. Saan ka na may tulod iti terminal lakay? Tawan mo't kadwa ni Nanang dito'y balay. Ayos laang bakit? Kabaulak mo ta siyak laang. Maalang arod. Agan-anad ka ha? Wen, katni, anusam ko man ni nanang ha? Sa nabali, taagi paw ita kasigod, apaman na makasweldo ak. Saan mo abaybay antibagim ijay? Tamangan wag sakit ka. Numabayadan talaki di dagiti utang ta, ken adabasit mo ornong, ayusan bakit? Sikat ti makaammo lakay. Adto yan ti hulog ko, Don Lucio. Day taka ti magusto ka dagiti umututang kanyak. Isuda mismo ti umayag bayad. Saan kat asyak pailaan ti mapanagsingir? Wen Don Lucio, taka kay suna nagpawit matan ti asawak. Kasta ka di. Nasayat mat nga rudno kasta. Tapno saan kayo amarigatan nga agbayad iti utang iyo. Pasensya kan ano itaklang ang mabayadan ti utang ko. Ayos lang ang gayam. Tinapatag nakabayad kan. Agyaman ak unay gayam. Kat kumusta ngay mo ti asawam iti abroad? Ayos lang mat. May kawa ka no. Ngam mayroam tumat lang day dyan. Wala, anos lang ti kasapulan. Nagadun sa katiginatgatang mo amanang. Nagpawit ka di man ti asawam? Wantino, iso ang nakapalingkiak iti abastumi kanina nang iti makabulan. Imbag kayo pay. Pautangan tak man iti kwarta ni Manong. Ay, pasensya kan Tino. Ngam naipalingkik mo't amin ng ti budget mi. Tilangan ibayad ko iti utang mi kani Don Lucio tinabati. Unay ti kinapaidam mo, Manang. Pasensya kan Tino Ada ngamin baybayadan mi nga utang.
Umayak ko maumutang manang. Amok ang nagpauit kan ni Manong Rafael. Agpaw-pawit nga agpaiso. Ngam tila ang agpaay kada kami kanina nang ti paw-pawit na. Ganti ibayad ko iti utang mi. Nagpaidam kamutan manang. Pasensya ka na aading ko. Ngam sakto lang matipaw-pawit ni manong mo. Uray sa nga gasutla ko ma. Ta isupay nga igatang ko iti itlog. Ala, mabit lang nga ron. Ada kayo matgayam dito irwarti balayo, Don Lucio. Itad ko kumatihulog ko. Ay kat umunagtapay Saanan, Don Lucio? Agdardarasak ngamin. Sikamat. Saan mo ka diya kaya ti umunag? Tapagtungtungan ta ti utang iyo. Ulay katawan nila kay mo. Pagtungtungan talangan ti utang iyo. Tapno, saan ka nga gulhulog? Ibatan nyo kumatimak, Don Lucio. Amang ano dapay makakita. Kat may danon day ti asawak. Sanak nga interesado iti day nga ibagbagayo. Agbayad kami iti utang mi. Iso asaan kayo kumamot amang bastos. Nakat-atap ka, Alona. Idisukon iti lamisaan ti hulog ko, Don Lucio. Anya ka di ti bagbagam, Rafael. Anya kamin timbagan ni Tino ken ka. Adda ka di relasyon nyo kini Don Lucio. Ni, awan, Rafael. Apay nga rin nakita ni Tino. Ngay igaman na ti imam. Ada sa bali nga intensyon day jay alakay. Ngam saan ko matatutupan. Diyak lang amin napakadaan ti panangigam na iti imak. Oh, Day ta ti agpaiso, Rafael. Apay matan nga umayo sukunan ni Nanang. Da kami ti mga sikaso kan ni Nanang. Gaputa da kami kanon ti pauitan ni Manong. Kastamot ang ti utang yu kan ni Don Lucio. Da kami ti pagpauitan itan ni Manong. Kat da kami ti mangbayad. Anya, tapay. Anya ti basol ko iti kabsat yo. Gapo day ta iti kinaimot mo. Bukbukudam ti pauit ni Manong. Anya, Amo, adda relasyon yu iti da Don Lucio. awan pa manaknak mo iti day ta nga ibagbagam, Tino. Para makita no asino ti patyan ni Manong kadata. Apay adinak man laki nasaw. Sakbay nga inaladan ni Nanang. nasken ka di bay. Anya ti basol ko, Rafael. Damagam day ta iti bagim. Bay am adagiti kakabsat ko ti pagpauitak. Total, isuda ti kadaraak. Kastagayam. Sige. No day tati ko nam. Isu ti masurot, Rafael. No kasta, agabrod ka mat. Wenjing. Total. Awan matan ni Nanang atari patuak tayo naladamatan. Kumusta kayo ngay kini Rafael? Saan nga umawawag? Saan matan ngagpaw-pawit? No kasta, linipat na kan? Awanan bibiyang ko. Anya nga rod, kat naikam-kama nga klaang. Namati siguro kadagiti imbagbag at ikakabsat na. Ay, alang nga rod, agabrod ka laangan. Tangay kasta mo tinaramid ti asawa mo. Kumusta ti panaghadal mo, Elisa? Okay lang, auntie. Nangato dagiti grades ko. Thank you, iti pa nang papaadal yu kanya. Basta gagat ka nga agadal. Wan, auntie. Uray ni ading mo. No kayat nan tumat ti agadal iti kolehyo. Pagadalak mat. Agpaiso ka di, auntie? Wan, awan problema. Basta igaadiyo ti agadal. Ni Rafael ti umawawag iti messenger ko. Anya nga tati kasapulan na. Nakalagip man nga umawag. Hello? Apay asaan mo nga yung pagpagaan nag-abroad kagayam? Tapnoan niya pa ilang, Rafael. Asawa ka, Alona. Ita, kasta tibagam. Asawa? Trinato nakadikas asawa, Rafael.
Kinabastos tinaramid mo kanyak. Tinasayaat. Agawid kan. Kat pagtungtungan ta itinasayaat da ito'y. Pasensya kan, Rafael. Ngam saan akon nga agawid dita. Priority kon dagiti kakaanakak. Isudat itultulungak. Anya, saan ko mamatakas ta, Alona? Pasensya kan, no adaman madian aramidak. Pasensya ka matan, Rafael. Ngam kas itinakunak. Saan akon nga agawid dita. Katlipatan nak matan. Aging gaita, adak pailang dito'y abroad, amang papaadal, kadagiti kakaanakak, akayat na ti agadal. Naawananak matan iti namnama, amaaddaan iti anak, gaputa mano atawen ti panagden nami iti asawak, kat saan kami anaaddaan iti anak. Tuy pagayam mo, Alona. Alona pagayam ko, iti daytoy apakasaritaam, ti makunak, no dayta ti makaparagsakken ka, ay ket iso ti aramidem. Tulungam dagiti kakaanakam, ket matulungan da kan tumet, intundumteng ti panawen. Ngam iti sabali abangir, sapay lakoma, ta maurnos pa iti relasyon nyo iti asawam, ket maurnos ti amin kada kayo, ket agsubli ti kinaragsakyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Alona. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito yung istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan nga Alona, iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Impagarup ko ani Walter tika forever ko. Iti unos ti talo atawan a relasyon mi, dito'y ko anaam-am mo ti pudno nga ugali na. Rason no apay nga ininot anapukaw, ti panagayat ko ken kuana. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Alona, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya tinapasama? Damagam pay laang mat. Saan lang arudan nga agandar day tulugan? Nagasukon oh. Kababain ka dagiti tao. Ay, buwisit. Nagmalas na talaga. Saan mon apilitan apaandaran no saan mabalin? Kat, anya nga ruti kayat mo nga ramidak? Isardang mon adi taigid. Tatarimaanam no anya tinadadaan. Anya? Kayat mo amamansyaan day itong uniform ko iti trabahok, ha? Kat apay nga rod nga agungat ka akasta. Hindi mo nga minususan day tapanunot mo. Kasta? Bumabaak man langan. O sige, magmag na ka no day tate kayat mo. Kunam siguro, labdan ka niya. Kita man no makaawid ka. Ay, buwisit at talaga. Saan mo akuntaran day talugan mo? No saan mo ang mapaandar? Hoy, sapay awan signal ti cellphone ko. Dito'y paymat ngamin awan matatao tinakaperdyan dayto'y alugan. Ay, malas at talaga. Ay, Agbiro kak iti signal. Asino ti awagam? Diyan kasinsin ko ang mekaniko. Itin mo tinambar na kanya. Tasyak ti mangawag. Anusak nga ibirok iti signal daytoy cellphone ko. Ay, sapay ko mata sumungbat. Hello? Hello? Ni Alona daytoy. Girlfriend ni Walter akasinsin mo. Oh, apay, Alona. Ano ninsan ko? Kwa, nadadaal nga min tilugan, kat saan kami makaawid. Kuna nang awagan ka, taumay mo kumatarimaanan. Ninsan ko talaga. Kung ngamin kan kwa na, idi nga dalan na ti agtariman ni tilugan. O sige, ibagam no sa dino ti ayan nyo, taumaya kadagos. Sige.
Agyaman nakainsan. Tanatarimaanan da itulugan ko. Awanan yaman na. Simple lang matiperdi na. Diyak ngamin kaya't awarwaran. Amok saan mo akayat amagrasaan dagita imam. Okay, manungay ti bayad ko kan kainsan. Agsingsingira kaya met. Ah. Anya katu insan ko na ya. Agyaman nakainsan. Kanayon latan na libre. No agpatarimaan na kitilugan ko kan ka. Si kakit di met. Basit laban nagdahita. O kasano? Umuna akong tan nakamuturak. Ay, insan. Amamom ka din ti girlfriend ko. Di is istoryam kanyak. Di mo pa inyam am mo. Ay, huwan gaya man niya. Oy! Umay ka man dito'y. Huy! Umay ka dito'y kunak. Natarimahan ka din tilugan? Natarimaanan Damagang pailaan. Tinarimaan da ito'y kalaingan amikani ko akasinsin ko. Dinakman bula na kastain sa? Yam amok gayam kan kato'y girlfriend ko. Ni Alona. Hello? Pasensya ka na. Diyak mabalinti makialamano ken ka tani. Kagras-grasa da ito'y imak. Hi. Nalaing ka talagang agpilinsan. Ha? Nagpintas ti girlfriend mo. Imbitaran da kan tulat tayo to nagkasar kami. Ay, wala. Ibagam, no ka ano? Sigurado nga umayak. Uy, nagmayhatan ti taray tulugan ko Naglay na talaga dayjay nga insan ko. Bilibakan ko na. Darasam ti agpataray. Takayat kon ti makaawid. Apay akas tatis Anyamanan ayat ti basol ko kan ka. Damagang pailaang. Awan at talaga ti respetom iti padam at tao. Anya respeto nga ibagbagam dita. Agasam man, inawagan nak iti huy iti sangwanan ti kasinsin mo? Tanya ti kayat mo? Sweetheart? Darling? Honey? Saanak akasta? Nagkurni. Respetaran nak mat Awagan nak kumamat itinagan ko. Saan ahoy? Adula amin, mano atawuntan nga agayan ayat. Di mo pa'y ayak kabisado ti ugalig. Inururay na ka ni Beverly dito'y balay. Saan ka mat ngaminan nga agawid? Iso ang agawid dun. Taapay ka no, manang. Ay na, addan sa kano pangawisan na kin ka. Apay ngamin ayaan narabyan ka. Kat kunamot asinundo na ka ni Walter. Nadadaulan, jalugan na. Kasta ka di? Wen manang, inururay mi pay at tinarimaan di kasinsin na amikaniko. Ala, sana baleta nakaawid kayo matlaan. Wen matkiti Inayabam ko man ani Walter, tamang rabi dito'y balay. Agap, apa kaming tupay. Kanayon kayon samot nga agapa ita. Jakman amo manang. Itala anaamuak analakagayam nga agpudpudot ti ulo na. Iso ang mauma akon, manang. Rabin tata, agawid kayon, tap na makainan na kayon. Inton bigat manen. Ay na, rabi igaya man baraw. Ketuin, kitaan nyo man. Gapo iti sobra pa nagtrabaho yo, di yo pa yan mapuutan ti oras. Kahit ka din nga alaan ti sweldo yo. Inton kinsinas taon barok. Kaya't ko nga urnungain. Ketuin da kayo ti makam mo. Agawid da karo din O sige. Umay kunto pa siya rin ni Olive inton Sabado ije balayo tata. Wayne, welcome ka latta ije balay barok. Sige, inak arudain. Ala, agan-anad kayo tata. Timot girlfriend ni San Walter dito umawawag. Anya nga tati bagana. Hello? Hello, Daniel. Oh, kumusta nga tinapinta sa girlfriend ni Insan ko? Iso ngay nawagan ka. Tanaragsak ka kasarsarita. Ha? Kasta ka di? Nangan ka din? Ay, saan pa nga rod? Arigat ti single. Awan ti agluto iti kanin na. Kat umaya kun ang agluto iti kanam. Adi pa'y kat agselos ni Insan ko kanyak. Sapay nagbakit day dyan nga Insan ko.
Maminsan la danog na kanyak, maplata ko na dagos. Komedyante ka talaga. Ay, kastoya ka talaga. Narigat mait no kanayon ka seryoso. Nalaglag ang tibiyag no naragsak ka. Alona, itay pa'y abusina ni Walter Ijerwar. Inkan Kay kayat kulaang ti ag-commute, manang. Ay kat ibagam day takan ko na tapno saan na kan adagasan. Nagboring akadwa day ta alalaki. Alain kan, tapno saan ka amala daw iji opisina. Oh, apay asan kang agtagtagari? Taan niya kumati ibaga. Dandanitan makadanon iji opisina yo. Ngam di ka nagtagtagari, Apolos. Nasakit ti ulo. Kanayon ka matagastan no kadwanak. Makapawan ka nas kakadwa. Saan na kun adagasin inton malam? Taapay, naumakan kanyak? Ha? Ibagamlaan, tapno nalawag ti amin. Basta saan na kun nga umay dagasin inton malam? Tag-commute aklangan. Fine. Day talagayam. Di uray saan tan agkit kita. Ay na, amuklat ta no kasta teksan na, nga kita ta. Ada problema man niya. Seryoso ak insan. Sa anak nga agang angaw. Naumakan ka ni Walter? Medyo. Kasla sa anak mo ta na naragsak no kadwak. Anya nga rin maitulong ko? I-break ko nga tan ni Walter. Ay, sayang mo ti mano atawon a relasyon yun, i-break mo. Kaasimat. Sa bagay. Ay ayatak ni Walter. Tsak madla ka di maaramid dayta. Kita ang manday ta. Mabiit laang. Inak alaan di order ta each counter. Sige, insan. Ni Daniel ti umawawag. Sung bata ka dagos. Hello, Daniel. Hello, Miss Beautiful. Adda ka manin ang naglaing amang bola. Amang ano mamatiakan ka. Sige ka. Basta, agkatawa ka. Oh, apay ngay mawag ka. Kumustahan ka lang, Met? Nangan ka din. Ada dito yung restaurant ita. Kadwak ti kasinsin ko. Agdate ang tuman harot? Anya ti ko na? Tiko na, ayabam ni insan ko, Walter. Talo tayo amangan iti restaurant. O sige, ibagakan ko na. Sige nga, Rod. Diyak kaya't asingan ti pandangan nyo kininsan mo. Bye. Bye! Kunak man no ag-commute kalangan asumrak iji trabaho. Katuan mat. Apay ngay nga rod nga adamot ni Walter nga agur-uray. Ha? Adda? Wen, iso nga rod nga imay kainayaban dito silad mo. Imbagakan ko na nga ag-commute aklangan, manang. Talaga asaan amakaw, awat day tanga tao. Oh, apay akas lasaan ka naragsakan ko na. Diyak man amo manang. Basta, diyak maawatan, tuirik na. Apay a pinakapsutam day ta music adang dengkak. Diyak kayat day ta ang music. Anyamot day ta. Isu nga ron ti kayat ko adang gan. Na. Ay, sige. Pasensyaan ka ita. Total, asidagtan iti pagbabaam. Kunak mat ngamingkan ka asaan na kun asukunan. Si kapay ita ti agreklamo. Di mon tupay ammo ti ag-thank you kanyak. Agreklamo ka pay? Isardeng muntilugan. Day talagayam, di isardeng. Kay kayat kulangan ti magmagna. Ngam ti makikadwa iti naungat akaskan ka. Hello, Alona? Nakadawak ka di? Saan mat? Agdugaw ka. Ayan na ngayon ni insan Walter. Saan ka no ang makaumay? Busy siguro niya. Kas jaymot day jang insan ko. Tunggal imbitarak, kanayan na busy. Sanak lamalagip, no ada ipaaramid na kanyak. Kasta ka di? Oh, kaano gayam ti kasaryo? Kasar? Ay,
Saan mi pa'y ang napagtungtungan day taabanag? Apay nga eh. Yapurayo Awan pa'y matibagbagana akasal. Nagka-appointment day nga insan kon. No saan ka pa naka-order? Siya kon ti mapanag-order. Anya ka diti kayat mo? Saan mat ani Walter, dyan ang itulod kan ka dito'y balay, Alona? Sa bali mat alugan, dyan nagluganam. Ni Daniel day jay, manang. Sino Daniel? Jay mekaniko akasinsin ni Walter. Nagpaitulod ka kan kwa na dito'y balay? Kasano numaamon ni Walter? Kasaritak to ni Walter. Ibagak, adyak kayatan. Saan mon akayat? Gaputa jay kasinsin nanti kayat mo? Kasta ka di? Anya aramidam dito opisina mi, Walter. Oh, apay ang nakigtut ka nakakita kanyak, sweetheart. Diyak mo nga umay ka. Talaga akayat ka surprisain. Aglugan kan, taitulod ka di balayo. Kayat mo ka di, lukatak tiri daw tilugan para kan ka. Walter, saan kan akayat? Aktal na ka man, sweetheart. Manula ang aldaw as anta nagkita, kastanti bagam. Ay, agday ta, isumaglugan kan. Saan kan akayat? Narigat ka di amaawatan dayta? Break tan. Amok ang napulot lang ti ulom. Isu akas tat ibagbagam. Amok, saan aday tatipun no amarikrik nam, Alona? Amok ngay ayatan nak, kan kasta akmat kan ka. Pasensya kan no napulot ti ulok no maminsan. Ngam ikarek, agbalbaliw akon, para kan ka, Alona. Apay, asaan nakmatan nga awagan, Daniel? Saan ka pa yan nga agte-text kanya? Pasensya ka na, Lona. Busy ak namin ita. Anya ko mati pa kabisbisi am nga eh. Agkasal kami ngaminan iti girlfriend ko. Anya? Adda girlfriend mo? Atan, anak to ikaduak dito italyer. Olive tinagan na. Kasta ka di? Kaano ti kasaryo? Siyak ti kanayon nga awagan ni Walter. Kasarita ka kano. Apay ngamin nga in-break mo. Gaputa na po kawan ti panagayat ko kankwana. Agbalbaliw ka no, numakisinubyan ka kankwana. Awan latam mo kon. Kasta ti kanayon nga ibagana kanyak idi. Ngam saan mo't lataan agbalbaliw. Kanayon lataan na pudot ti ulo na. Beverly, Jack pa'y lakayat ti agayat ita. Saan nakanapan, idi ka sarda Daniel. Aging ga ita, kulkulitan naklatamat ni Walter ngag sinublyan kami. Ngam jak kayaten ti magsinublyan. Taawanan tiriknak para kenkwana. Tuy pagayam mo, Alona. Alona, pagayam ko, nasaya at nakapanunot ka. Kat saan mo nga inagaw ni Daniel iti girlfriend na. Ken linipas mo matan ti relasyon nyo kini Walter, nga iti panagkunak, kat nagpukaw, ti respeto nan kan ka. Napatag ngamin, ama pagtalinaed ti respeto, iti relasyon. Tarigagay ko, ama-amamumet ti lalaki, at talaga aparaken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged, itinagan nga Alona, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear
Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alona, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nasapak anaganak. Nagden na kami itinakasiguk kanyak, aging ga nagdesisyon kami nga agabroad kini Henry, tapno makapagkasar kami. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Alona. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kumusta ka ditan, Henry? Kailiw da kauna yan iti anak ta. Okay, aklaeng. Saan da ka pakadanagan ditoy? Ket, naawat mo ka din timpawit ko. Wan, imbang ko kon ti daduma. Tilangan allowance mi iti anak ta tig igamak. Nasayat nga rin kasta. Saan ka amadanagan tagim impedak? Iti kasta, daras ta makaurnong iti pagkasarta. Saan lang at ipagkasarta ti urnungan ta? Isu nga, amangan mo agbayagak pa ditoy. Anya ti kayat mo asawan? Sa anak pa'y nga agawid iti atawan, tapno makatipidak. Gastos lang mo agawidak. Masapul ang makaurnong ta, para iti masakbayan tayo. Ti pagadal ti anak ta. Ngam Henry, namnamaan ti anak mo nga agawid ka ita atawan. Dua nga minan atawan asaan nakaanakita ti anak ta. Saan nabali ha? Takanayo nak mata makita iti video call. Makaamu ka kuman amang ilawlawag iti anak ta. Alang nga rod, makaamu ka. Saan ka kuman ngagliday? Tapara mo't lang kadatayo dayto nga raramidat. Wanan, anya pa nga rod ti maaramidak ngay. Anya? Saan gagawin ti asawam? Saan ka no, nanang? Apay, saan na mailew ka na kayaw? Tapno makatipid ka no, nanang. Kaya't na ngamin ang makaurnong kami adagos. Sa bagay matkit di Ala, agsingsingpet ka anak ka. Di ka agbarbarayo tapno makaurnong kayo adagaws. Wan, nanang, kasta mo ta talaga ti aramidak. Sa anak mo't agastador. Ay, rumbang laang anak ko. Kaasimat ni Henry nga agtrab-trabaho, ijadayaw. Agin na man pa'y. Laban mugak matan. Namin ano nga minan ang nagsubliak ang nagsakdo. Sana bali, maudin da ito'y asublik. Si kamat gayam na ita, Alona. Madlaw ang nabanlog kan ngagsaksakdo. Awan mat ngaminan ni Henry aparasakdom. Wan nga rod, ano sa kun Iyag mo na tagalon, tas siya kon ti mangawit. Itulod ka ijibalayo. Ay, saanan? Kababain mat. Mataktak ka laang. Kabaalak mat. Alan, iyag mo kitnin. Saan ka ngagbabain? Agyaman ak, Roger. Ibagam lang nakasapulam ti tulong, tatulungan ka. Kabaalak pa'y mo ti trabaho dito'y balay. Iso asaanan anas kan atulungan nak. Mabain ka pa lang amin. Oh, kaano gayam nga agawid ni Henry? Saan ka no nga rod ang matuloy nga agawid itaatawan? Gastos ka no lang no agawid. Agur-urnong kami ngamin. Kasta ka di? O sige, mapanak nga rodan. Kat nakasapulam ti tulong ko, ayaban naklaan. Ni tatang? Pasensya kan anak. Ngamsan ang makaawid itaatawan ni tatang mo. Anya? Apay mat. Tapno makaurnong tayo adagos iti kwarta. Kaya't ko ang makita ni tatang. Kailiw mo ni tatang mo? Kailiw ko unayan ni tatang, nanang. Ala, awagan ta ni tatang mo inton rabi tapno makitam. Ag video call ta ken kuana. Awatam ko maragti sagot ko a prutas ken nateng, Alona. Ha? Apay ang nagtaktak ka pa'y laang. Alakit din. Awatam mo na gito Para kada kayo iti anak mo na ito Takas ka no apagkad ka danti grasya. Sige man laangan. Oh, saan na kadi apaunagan? Nadagsan na gito Siya kung ti mangidiso iti lamisan nyo. Ay, sige. Umunag ka.
Agyaman nak, Roger. Awanan yaman na, Alona. Kas nakon. No kasapulam ti tulong, adak lang nitoy. Ha, Alona? Ti imak, Roger. Apay nga iniganamot din. Ha? Ibatam ti imak. Ay, sorry, Alona. Diyak matan nalapdan ti bagik. Pakawanan ako ma. Sige, agpakada akon. Apay kastoy matan ti riknak. Saan ang mapukaw iti panunot ko, ti panangigam ni Roger iti dakulap ko. Anya, tati kaya tasawan day jay. Apay nga umas asidag kanyak ni Roger. Agayat nga ta kanyak. Saan ang mabalin dayto amarikliknak? Nasken alabanak dayto ay. Diyak kayat ti makabasol iti asawak. Nalo mamangga para ken ka, Alona. Adda ka manan? Kayat kon nga ibaga ti pudno marikriknakan ka. Anya, marikrik na nga ibagbagam. Agayatakan ka, Alona. Pangaasim, Roger. Amumot nga adda asawak. Saan mo pa yung asawa ni Henry? Gaputa saan kayo pa yung nagkasar? Ngam addan anak mi. Kabalak mat nga ibilang kas pudpudno nga anak ko ni Mia. Pangaasim, saan nak kumaariribukan? Aklunam ti kinapudno nga damat pa naggustom kanyak. Saan mo kumaalapdan tiriknam nga agayat kanyak, Alona? Nanang, anya tinaramid ni Uncle Roger dito'y balay. Apay nakita ka naggapo dito'y. Tinangdana ka nagsakdo, anak. Diyak ngamin ka baalan ti agsakdo. Tanasakit ti imak ang naglablaba. Ay, kasta ka di, Nanang? Wen. Kumusta iti pagadalan? Okay lang, met, Nanang. Alang arudan. Sumrag kan iti kwarto, tagsukat kan. Ada assignment mo? Awan, Nanang. Agbasa ka pa'y nga rod iti librom. Kabayatan ti panagluto. Itaman pa'y anak kapasyar ka, Bianca. Siyempre, mailiwak mantan kan ka, kumare. Ay sus, amok daytan mare. Siguro, ada ka sa pulam anya. Adda nga ro, di so nakalagipak. Mano ayati utangam. Talaga nga mumata niya. Wala, gaputa amukan. Usarek lang ang mangilakad iti requirements ko, tagtrabaho akon. Imbag man ta, naawat ka matlaangan. Wan nga rod. Imbag pa'y ken ka, tamayatan ti kasasad mo iti biyag. Uro-urayam laangan ti paw iti asawam. Agur-urnungak, iti kasta, makapagkasar kamin. Alona? Umayak man? Ada bisitam. Mabiit lang, ha? Anya ter aramidam dito eh. Ada bisitak. Ha? Ay, pasensya kan. Diyak matam mo. Sige, agsubli aktulangan. Asino day jay? Apay asan mo a pinastrak? Awan day jay. Titangtang danak nga agsaksak do iti danumi. Kinunak nga agsublilaangan inton bigat, tabisi akita. Kunaklakit din no isuksukat mo ni Henry. Saan mo't Tila ibagbagam mo. Kun kunak lang day jay. Apay matalong mabasi tanday tarupam. Kasano ka tila ibagbagam? Inton kwan, saan kan apautangan? Ay, saan Kasapulak launay ti kwarta, mare. Mabalin ka di asakbay nga umay ka, kat agchat ka nga umuna kanya. Pasensya ka lang kuman, Alona. Kan sakbay arumwar, kan sumrek ka diti balay. Siguraduan pa'y nga awan tao ang makakita kan ka. Wen, apay ka di akas taon na adanag mo. Anya ka di? Amo mo tisungbat day taas haludsod mo. No ay ayatan nak. Saan ka kumangagbutang nga mapukaw mo ni Henry? Maawatan na kumamot, Roger. Ay ayatan ka. Ngamjak kayat amadadaol ti relasyon mi ka ni Henry. Imbagak mat daytan kan ka, sakbay anak i relasyon kan ka. Ala, sorry nga Rodan. Saan ka kuman nga agungat?
Aging nga mo may bayag ti relasyon mi ka ni Roger. Umununag mo ti panagayat ko kan kuana. Nakasingsingpot kanyak. Saan nakabaybayan ka dagiti trabaho dito'y balay? Nangrunan og saksak duwa. Diyos ko, anya ka din dito nga aramidak. Kasanulaang ano sumangputan ni Henry. Kasla, jakon kabaalan ang mapukaw ko itibiyag ko ni Roger. Tulungan ak, Diyos ko. Noan niya ti rumbang nga aramida. Pudno ka man kanya, Alona. Apaya ka na yun ko ang makita ni Roger dito'y balayaw. Nanang, ni Roger ti tangtangdanak nga agsaksak do iti danumi. Gaputa marigata nak nga agsakdo. Sigurado ka? Un, nanang. Ay, sigurado mla ang Alona. Saan mo kumamat aluklukwan ni Henry ta nasingpet ken ka jay taaw? Un, nanang. Saan kayo nga agdanag, ta saan ko alukon ni Henry? Palpalagipan ka lang anak kaw. Tamangan lumakaliplipat kan. Amumat siguraw tinasayat kan saan. Apay anak kaawag ka, Henry? Naawat mo ka din timpawit ko. Wan, naibang kukon ti daduma. Dakkelan ti urnong ta, Henry. Lukas ta, mabalin kumot nga tanti ag bakasyon. Anya? Oh, apa anak lahat ka? Ako? Saan mat? Kaano ti panagawid mo? Agpakadak pa itibus ko. No palubusan nak, agawid akon. Kasta ka di? O sige nga Rod, pakaamuan nak no kaano ti panagawid mo. Iti kasta, makapagsagana ak ditoy. Kasanong tangarudan no agawin mo ni Henry? Saan ta pala ang agkita, Roger? Ngamjak kabaalan asahan ka ang makita. Agtaraytan, isina mo ni Henry. Anya, ngam kasano ti anak mi? Kasano ti naurnong ko akwarta iti bangko? Sigurado asapulan na. Di isublim latan kan ko na. Anya? Kunak to pa ikat nga da relasyon yu adwa. Nanang? Nana si Mang? Awanan ka itibain alalakay. Amam nga da kadenden na ti anak kaw ngam sugsugam nga agtaray kayaw. Nagpuskul tarupam. Rumor ka ditaw. Lusaan mo kayat nga gayabak iti pulays. Sige, Nana. Pumanaw ako na. Ay, anya ka din da ito'y nga aramidam, Alona. Nangag ko amin ti saritan yu iti dayjay alalakay. Nanang? Mas piliam dayjay alalaki ngam ni Henry. Nanang? Sumungbat ka! Diyak amo, nanang. Mariribukan ako unay. Ay, unay kamutin, Alona. Di mo lakit din natupulan day tabagay nga garamid iti may kaniwas. Adda ni Henry nga agsakripisyo ijay sa bali a lugar. Ngamsi ka, adda kamut ditaw aday talabukod mo a pagragsakan ti pampanunutan. Pakawanan da ko, mananang. Kababain day tang aramid maw. Anyalagan ti makuna ti asawam numaamuan na day tang aramid maw. Nanang. Lipati mo day dya, Roger. Panunutam kumamot ti anak yu ka ni Henry. Saan kumaday dya a Roger ti Piliam? Diyak ka mo, nanang. Diyak ka mo no apay anaramid ko ti kastoy ka ni Henry. Naglaka kamutan na nasulisog. Manipod ita. Lipati mo day dya a Roger. Madadaan lang ti biyag mo no sumurot ka iti day dya a lalaki. Kumusta ka na, Lona? Talaga saan ka nagbaliw, Si kalata ni Alona nakapimpintas. Si Kamat, bulaan nakpailaang mat. Ay sana pa nang bula day jay. No di kat kinapudno. Agyaman na, Henry. Agyaman na iti amin a sakripisyong para kada kami iti anak ta. Kasta ti panagayat ko kada kayo. Kat nakaikad nga kon. Asaan akong ngagsubli pa iti abroad. Anya? Wen, ang mga numaagaw na kapay kanyak, no agsubliak pa Ha? Kaya't kung nagkasartan, iti kabiitan na panawan. Sige, no isuti ko nam, Henry. Nagkasar kami nga rod kini Henry, Mr. Lonely. Iti likodan ti nagbasulak,
Inikanak iti sabali agundaway, gapu taay ayatanak unay. Kat ita, naragsakan ti relasyon mi nga agasawa. Tuy pagayam mo, Alona. Agyaman pagam Alona iti daytoy apakasarita iti may sa relasyon at dalata dumteng asulisog. Ngam depende dayta iti masaknan no kasanuna amalabanan. Ket nasaya at met tanatib ker ni Henry, ket di na intulok nga agsina kayo. Akat ala, agtinulong kayo para iti pagsayaatan ti relasyon nyo, ken ti pamilyayo. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Alona. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti matireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagam nagpailingad itinagan nga Alona, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilingad naklatta ko man itinagan nga Alona, ket agtayak ti pakasaritaak kadagiti dua nga anak mi iti asawak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Alona, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Alona, ina ko nagtrabaho. Agan-anad ka lakay. Amuklatan no apay analiday ka. Gambayam, kasaritak ti inauna nga anak ta. Sana nasaya ti kasdi nga ugali na. Diya ka muna niya tinagkurangakin ni Kanor nga anak talakay. Panagkunak at nagbalinak mo't anasaya at nga inakan ko na. Ala, di ka nagliday. Mamatiak ang makaamiris tumot lang ti anak ta. Basta tinulong ta amang idagudawat iti dayta. Kan kanayon ta abagbagaan. Yes! Nangabak akon. Nagmayat ti makipinus ta. Kanor anak, isakdon nakman iti usarak adanom. Tani, nagawan mo ti danom iti gripo. Masapol nga agluto akon, kat ni rumabiin. Anya? Diyak kayat nanang. Mabanugak no mapanak sumakdo. Urayan nyo latan ni tatang, ta iso ti baon nyo. Basit laang ti kasapulak adanom, anak ko. May salaang matatimba. Diyak nga rod kayat nanang. No kayat mo, sikan ti mapan. Total, sikamot ti aking kasapulan iti danom. Anya? Adto'y ti card ko, nanang. Kitaan nyo, nagngangato amin ng grades ko. Nan, kita akman nga rod, anak ko. Aha. Wow! Nagngangato nga agpaiso dagiti grado, anak ko. Kuma, kastamot ti grado ni Manong mo akanor. Kumaan, nanang. Nga magpalpaliwawang matiraramiden na. Wan nga rod, anak ko. Sapay la kumaa, tadi mo tultuladan ti kapsat mo. Wan, nanang. Di kayag danag. Agadalak na imbag. Para kada kayo kan ni tatang. Ala, inkaiduli nanday takard mo. Tama nga na sumangpat ni Manong mo kat sutilin na kamanan. Wan, nanang. Ipakitak mat kan ni tatang inton sumangpat. Sigurado ang maragsakan mat lang day, jay. Apaman ang maamuan na, anangato dagiti grades ko. O at iti Diyos nanang, agmerienda tayo pa'y. Ay, agyaman anak ko. Nasaya at mat na nakapasyar kayo. Urayan nyo labiitan dagiti apo ko yun. Dandanida itan. Ay, talaga nga isuda ti gagarak, anak ko. Kaya't ko ang makita ida. Ay, huwin gayam. Kumusta mo't nga hidya parikot yung kan ni Kanor? Nagbaliw ka din, ti madi nga aramid na. Ay, kinapudno na nanang. Parikot milat nga agasawa. Di na kayat ti dumug iti pamagbaga.
Anya, apay nga asino nga iti malaan na, kat agpa na kayo mat anasingpat nga agasawa. Diyak man mo nanang. Uray siya. Diyak matlaan mo no apay nagba nagakasjay ti anak ni. Ala, uray no kasta, di yo sardengan abagbagaan dya anak yo. Barang agbaliw tumot laeng. Wan nanang, talaga akas ta ti aramidan mi nga agasawa. No apay mat ngamin anagbalin akas jay ti ugali ni Kanor. Si igud mat anatulnog nga ubing dayjay. Nalabit nga epekto ti barkada nanang. Ngumang namnama kami nga agbaliw tumot laeng ti anak ko. Agmano Lola? Ay, kaasyan na ka ti Diyos, apok. Ay, nagdadakkel kayon. Ay, nabayag ngamin adyak nakapaspasyar dito, kahit. Ay, nagadayumat ngamin ti lugar mi dito, oy. O, kanuran ako. Agmano kamutin akin ni Lolam. Anya palatar aramidem. Saan nanang? Old fashion ti kasta. Para lang ka dagiti babakit kan lalakay dagita. Anya? Ha? Talaga ka di ka agmano kinilolam, Kanor. Ha? Adda kayon, tatang? Wen, kat jak kayat apati ni Lolam, kat pakitam iti saan anasayaat. Alaman langan. Agmano Lola? Kasyan na ka ti Diyos, apok. Nagdakkel kan. Barukan at talaga. Wan Lola, sige nga rod. Inak pa aramidan dagiti homeworks ko. Agsarita tayong tun madamdama, Kanor. Ala, baybay ang pailaang ti anak talakay. Tinapatag kat nagmanukin ni Lola na. O, at iti merienda manong Benny. Panawan kayo pa dito salaskin ni Kanor aka anakam. Agyaman na, kading ko. Ala, agmerienda ta pay, sakbay nga agsarita ta, Kanor. Ape ka di, Uncle. Anya ti masapol yung kanyak. Adda ka di manin basol ko? Talagang adda. Nadamag ko. Anang itaray ka kanumanan itila ko, iji estor iji kabangibang a barangay. Pudno ka di. Sana pudno day ta, Uncle. Di kan aglibak. Amamukan ka anakan. Apay ka di anagbalin kamatan akasta. Sigud mat anasingpat ka nga ubing. Ngamno apay anasumok mo maten tikas nga aramid. Pangaasim ka anakan. Agbaliw ka kuman, itikas nga aramidam. Kaasid dagiti naganak mo. Uncle? Di mon urayan nga dama di amapasamakan ka. Sakbay nga agbalbaliw ka. Agtugaw ka man, Kanor. Kayat ka makasarita. Sakbay amapan ka maturog. Makaturturog akong tatang. Nabanuga ka dyan eskwilaan. Pangaasim ko maanak ko. Kasarita na kami kumapay kinitatang mo. Sige man langan. Anya ka diti ko na yung ibagayo, tatang, nanang. Kaya't da ka manin abagbagaan, anak ko. Kat sapay la kuma, tadungag ka kadagiti ibagamikan ka. Wen, Kanor, anak. 15 payla ang titawan mo. Ngem adon tinakay pasungal ngalam agulo. Apay, kayat mo tinagulo abiyag? Awan ka di ti arapaap mo itibiyag? Adda tatang. Kayat ko ti agbalin nga inhinyero. Oh, mitlagayam anak ko. Apay nga rod adadadaulam ti biyag mo. Idyam kuman ti makibarkada. Patyak aday tatikang runaan ang makagapo no apay nga agkaskas na ka. Ti amok ngamin kat naragsak ti kastoy abiyag, tatang, nanang. Masadsaduta kon nga gadal. Diya kon mayulo. Sumakit ti ulok no ipilit ko. Kunamla ang tikasta. Gaputan ay barkada kan, anak. Panunutem nga awan tinasayat a pagbanagan ti biyag mo no kastalatan ti aramid mo. Isublim kumati rigat mo nga agadal, anak. Lakay, dumngag nga tati anak ta kadata. Tungpalen na nga tati ingkari na nga aramidan na. Mangnamnama at ngagbalin mo't lang nga nasaya at ti masakbayan ti anak ta.
Buyugan talat ta itinasnaban akararag lakay. Husto ka. Ala, maturog ta nga roden. Tapno makainanata matan. Nanang, ina ko ng Jeskwilaan. Nimbaglakit din. Tainikan da kiti gundaway da kiti teacher ko, ngay habol da kiti bagsak ko. Ay na, maragsak anak, makakita kan ka anak ka uniform anak ko. Katsapay la ko ma, taitol-tuloy mo ti pa nagbalbaliw mo. O nanang, sige nga rod. Mapana kung tapno sana ka maladaw. Sige anak, agan-anad ka. Nakaragragsak kayo itaan, nanang. Madlaw, gapota nakaisim kayon. Maragsak anak ngamin para kin ni manong mo, anak ko. Makita kon ti panagbalbaliw na. Sumsumrek matlaangan, iji pagadalan da. Unyag paiso, nanang. Kat sapay la ko, ma. Kasaanan ang makibarbarkada ni manong. Tapno maipasnak ng ti agadan. Sige nga rin, nanang. Inak mo tinagiskwela, ha? Panawan kayon dito balay. Sige anak, agan-anad ka itidalan mo, ah? Wen, nanang! Ilabak pa'y dagiti uniforme dagiti anak ko. Sakbay nga ilabak dagiti kawasmikin ni Manuel. Nagadun tinaurnong alalabak. Kaputa matutudo mat ngaminan. Alona! Alona! Oh, naimbaglangan. Tanadanon ka dito'y balayo. Darasam, agrubwat kan! Apay manong. Ay na, nagadung amin dagiti naurnong alalabak. Ang apay ka di. Apay kasla madandanagan ka. Apay pagrubrubuatan nak. Ingka agrubwatan. Kuyugan ka amapan iji ayan ni Kanor. Anya? Apay manong. Anya tinapasama kiti anak ko. At da iji presinto ti anak yo. Tiniliw dagiti pulis ta nagtakaw da. Anya? Sana pud no day tamanong. Nagbalbaliwan ti anak ko. Di na maaramid ti agtakaw. Gaputa day tati kanayon mi nga ibilin kan ko ana. Alakid din. Agrubwat kan, tamapantan. Sige nga rod manong. Nanang, pakawanan dak. Kunaknusan kami ang matiliw. Binutbuteng dak ngamin dagiti kagayam ko. Imbagada asaktan dak kanuno sana kasumurot ka dakwada. Tulungan dak nanang. Diyan kaya ti may balod. Anyan ti kasta na pasamakan ka anak ko. Apay nga nasimurot ka pala kadakwada. Anya nga ita. Amangan no ipandakan iti ahensya pang ipananda kadagiti menor de edad akaskan ka. Ha? Diyan kaya ti Jay. Di kay madalagan. Saan akas ka rin na nga ipandati anak mo ijay? Nakasaritak dagiti pulis. Mabalin tayo nga iyawit ti anak mo. Imbestigaran pa'y kano dagiti pulis. No binaybayan nyo ti anak yo, wano saan. Agyamanak nga rod no kasta manong Benny. Kunaklakit din no saan tayo amayawid ita ti anak ko. Agyamanak, uncle. Diyan kaya ti maturog dito pagbaludan. Ikarik, sa anak to na sumurot ka dagiti daka sa barkadak. Liklikak idan. Pakawanan dak tatang. Imbabayin ko ti pamilya tayo. Gapoy ti panagtakaw mi. Huston, anak. Lipate mo dayta. Naibagan ni nanang mo ti makagapo. No apay asimurot ka kadagiti barkadam iti daydi agundaway. Di mo ay ayan ti bagim, anak. Umay kami kinitatang mo iti pagadalan nyo. Kat kasarita mi ti teacher mo may papan iti napasama. Wan, anak ko. Ipatpatigda ka. Kat adda kami laeng dito'y parakan ka. Agyaman ako unay tatang. Nanang, ikarik, ragpatag dagiti arapapyo para kanyak. Agbalbaliw ako na talaga. Kablawan ka, Ellen, ading ko. Ita, agpadatan ang nakaturpos. Agyaman na, manong. Kablaawan na kayo, anak ko. Ay na, uurayak lang makalo ay tinalao sa kinaragsak ko. Kablawan ka, Ellen, anak.
Agpada kayo na nakaturpos kini manong mo. Wen nga ro tatang. Agyaman na kan kamanong. Gaputa tinulungam da tatang kananang anang paadal kanya. Awan na nyaman na ading ko. Alang arudan, agawit tayo. Addan dagiti in order ko apagsasangwan tayo iji balay. Agyaman na manong kanor. Alang arudin anak ko. Agawid tayon, taituloy tayo ti agselebrar ijay balay. Naragsak kami amin iti dayja agundaway, Mr. Lonely. Impagarup ko, numadadal idin amamimpinsan ti biyag ti inauna nga anak mi. Nga magyaman kami ti Diyos, gaputan na bawing metlaeng ket naadaan metlaeng iti napintas a masakbayan. Ita, agpadan nga addaan pamilya dagiti dua nga anak mi. Kastain ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Alona. Alona pagayam ko, nagasat kayo. Gaputa na baw inyo ti mading aramid ti anak yo. Ket sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak yo asa nga pamilya. Agyaman kami met, iti panangibinglay mo, iti pakasaritaam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Alona, iti probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alona at taga Mountain Province. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Narigat ti agragsak no ammom nga daaglidliday. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Alona. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Agyaman na kalawa na ha? Tas sinong batan nakmutlangan? Nabayag akong nga agar-aram kan ka? Italang a 4th year high school tayon. Sanak sinong batan? Wan, kat maragsakan na. Tagpada nga universidad ti kayat tapagadalan inton college tan. Kaya ta sa unday ta, saan tantong agsinay ti pagadalan? Talaga ka di adesidido ka ni ti kinamaistrang alaam? Wan, day ta ti kurso akayat ko. Kat sika, talaga ka di ang nursing ti alaam a kurso? Wen, iso ngamin ti kayat ni mama. Kan kayat ko maten. Ada ko may bagak kada kayo, mama, papa. Anya dayta. Amo yung anabayagan ang nagar-aram kanyak ni Jason. Kat, sinong bata kon? Amumat asaan kami akontrakan ko ana iha. Tamam ti pamilya nagkapon na. Ngam oray no saan mi nga iparit anadaan kayo iti relasyon. Amuyo kumati limitasyon nyo. Kan aramidan nyo nga inspirasyon ti tunggal may sa kada kayo. Wan, mama, ikarik day ta kada kayo. Saan kayo ang madanagan? Tadyak tupulos baybay anti panagadal ko. Rumbang laeng. Kaya ibagamatan ka ni Jason. Tanwad na oras na umay pumasyar dito'y balay. Takayat mi akasarita. Sige, papa. Ibagaktukan ko, ana. Kung nagtumet, kayat mo ni Jason. Uy, sinong batang gaya man? Mukha ano pa yung umadanin ti graduation tayo? Isumati pa nang sungbat mo kan kuana? Di ka sanon, agin na dayaw kayo umatlaang numalpas ti graduation? Saan? Gaputa itimot la universidad apagadalan na, ti pagadala. Uy, kinamaistra ka di mat akas kadata ti alaan na? Saan? Nursing ti kayat na a course. Uy, mayat angarun no kas tagayam. At danto pagpaagasak, num heartbroken nak. Hoy, sika talaga, puro kakalukwan. Kasano nga rod, no siyak tumat ti ma-heartbroken? Uy, day tayo bagbagam ti kalukwan.
Namnamaam ka di, asaktan na ka ni Jason? Saan? Saan tama ibaga ti mapasamak iti masakbayan? Saan mat sigurong agloko ni Jason? Ta close friends dagiti parents yo. Sa bagay, kasta nga agpayso. Papa, Mama, ingkuyog ko ni Jason, kas kinunayo. Agmano ak tito? Kasyan na ka ti Diyos, barok. Agmano ak tita? Kasya na ka ti Diyos, iho. Ala, agtugaw ka. Tadda kayat ko apagsasaritaan tayo. Sige, Papa. Ibagayo laang, noon niya ti kayat yung nga ibaga. Iho. Amo ka din dagiti dadakkel mo, ti relasyon yo kani Alona. Wen tito? Saan damat akontra iti relasyon mi kina Alona? Kaya't damat ni Alona para kanyak? Oray ni Alona, naibaga namatan kada kami ti maipapan kada kayo. Katima ko nami, babae ti anak mi, isu aprotektaran mi. Saan da kayo aparitan iti relasyon yo? Nganti pakpakaasi mi, amuyo kumati limitasyon yo. Agadal kayo kumapay nga umuna. Di kay madanagan, tito. Irespetok ni Alona. Kan napagsaritaan min day ta abanag. Agadal kami pay nga umuna. Nasayaat nga rugno kasta. Day talaeng, ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Ay no, excited ako niti graduation tayo intun bigat. Kamaudyanan na, nalpasan ti upat atawan apan nag-eskwela tayo iti high school. At data yung to iti college. Ay na, katintun malpas ta iti college. Agtrabaho tanton. Husto ka, katsapay ko tada na pintas agasat para kadata iti masakbayan. Ay sos, si kapay matabalidiktoryan mi? Iti day ta kinasirib mo. Natural. At agur-uray ang napintas agasat mo. Uray mat na kayo ka ni Jason. With honors kayo. Iso nga uray da kayo. At damat na pintas agasat yo. Uy, sapay la kumagayam. Basta think positive. Kablaawan da ka iti panagturpos mo, iha. Kablaawan da ka, iha. Thank you, Papa, Mama. Congratulations! Congratulations matkan ka, Jason. Congratulations, Jason. Thank you, tita. Iho, ayan da papakan mamam. Imunadan, tito. Agdardaras lang amin, taado kano ti sumangpat a bisita mi. Kasta, ala nga rod. Alaan da kayo iti litrato, sakbay nga agsisina tayo. Mabit lang, Papa. Ay baklangan ni Tino. Taalaan na tayo ti retrato. Kaya't ko nga upat tayo. Hoy, makapay stress matgayam ti kasto a kurso. Nagado ti araramiden. Agaramid iti lesson plan. Sakit, ay na, nagano a project. Kat anya ti ekspektaram, amin a kurso, narigat, awan tinalaka. Sa bagay. Aywan. Nabayag akayat ko nga ibaga na ito'y. Hanggang maliplipatak ngamin. Awan ka di madlaw mo iti boyfriend mo? Ha? Ano ti kayat mo asawan? Saan ka di pa yan nagbaliw kan ka? Kas ka di pa ila iti sigod? One mad. Sukunan kan itulod nakpay, babaan iti motor na. Okay. Amang ano siya lang tinagkamali. Apay akasamot ng ti damdamagam kanyak. Ngamin, adda babae akanayon ko ang makita akakuyog na. Ang, adudang agkukuyog. Amang ano barkada na lang dayjay. Isumati kanayon na nga ibaga kanyak. Ado kano ti ka-close na iti klase da. Uray siyak, makitkitak mo ti bagbagam akakuykuyog na. Ngam aduda mo't ngagkukuyog. Pasaray ngamin makitak, aday jay a babae ti kaabay na. Kasla super close damet. Sika talaga. Amang ano sa balila ti panangipapan mo. Ngam di ka madanagan. Saan pa'y ang nagbaliw kanyak ni Jason?
Maragsakanak, tadatan iti maudi at ukat ti koleyo. Dandanitan magaw at dagiti arapaapta. Inton addaan tanton iti trabaho ng agpadpada, agkalaysatan tumeten. Oray siyak mat Jason, maragsakan na. Taging gay ta, natibkarlata ti relasyon ta. Uray manon atawan nga agayan ayat ta. Gaputas si kati babae akayat ko amakaden na ititong palbiag. Awanin sa bali. Ay, nagmayat matan adan ganda kita balikas. Uray siyak, si kamo ti lalaki akayat ko amakaden na ititong palbiag ko. Kat, agyaman nak tain respeto nak iti kabayag ti tawan a panagayan ayat ta. Kayat ko anadalusak, inton agkalaysata. Kasta ti panagayat ko ken ka. Si sasagana ak nga aguray. Kat agyaman ak iti dayta panagayat mo, Jason. Nagpakadak ken ka, ha? Anda uting mi kadagiti kabarkadak. Selebrasyon, ken siyempre, maudin apa nagkikita mi. Ta sigurado, bisin ton titunggal may sakada kami. Overnight da ito yung outing mi. Ag-swimming kami. O sige, palubusan ka. Ngamagan-anat ka, ha? Amumat, kaaduan ka dagiti madisgrasya kat dagiti ka-graduate. Saan ka amap-mapan iti adalam, nang runa no nakainom kayo? Agan-anadak para ken ka. Di ka madanagan. Da kayo, awan ka di mati outing nyo kadagiti kabats mo? Amumat anitino laang ti ka-close ko. Husto kanya kung ti may salaang agayam. Saanak namin anaruam ang makibarbarkada. Adatungtungan mi kanitino, amangan kami iti restaurant, no saan abisi ti tunggal may sakada kami. O sige, basta pakaamuan nak, no kaano kayo arumuan. Oh, kumusta ti outing niyo, Jason? Naragsak ka di matlaang? When? Oh, apay nga rod akas ti langam. Kaslasaan kamot anaragsak. Nabanugak la siguro. Agina ka nga rod. Amo mati sumaro na maaramid. Kasapulan ti ag-review para iti board exam. Masapul ang makapasata nga agpadpada. Sige nga Roden, agawid akon. Talaga nabambanugak. Apay nga takas dyan ni Jason. Ada nagbaliwan na, manipod si Murot iti outing da. Kasla ka na yun ang maikulkulang. Kan saan mo tan ang matagtagari? Ay kat damagam Kanayon ko mat adamagan. Ngam, awan mo ti maibaga na problema na. Ngam, amamok ni Jason. Saan mo tasigo da kasjay? Ay, no ka, no amadama ti review tayo para iti board exam. Ay, kasta pa ay. Ay, amang ano saan ang makapasa, no kasta? Isungaro ti pagdandanagak. Di namat ngamin ibaga ti problema na, tapno matulungak ko ma. Ay, amangan mat no ada ilimlimad na kan ka. Ha? Anya kumangay? Ay, dahita titakwatam. Nakaragragsakak, mama, papa. Agpada kami ang nakapasak ni Jason iti board exam. Congratulations, iha. Congratulations, iha. Agyamanak, mama, papa. Adawis dagiti dadakkel ni Jason. Mangan tayo iti restaurant. Celebraran tayo ti baligyo adwa ka ni Jason. O sige, di mapantayo. Nasaya at mat da ito'y apanangawis da kada tayo. Tapag tutungtungan tayo mat kuman ti maipapan kada kayo. Saan mi pa'y pagtungtungan dayta ka ni Jason, mama? Diyak amuno, anya ti plano na. Ala, urahin tayo latan, nga isuda ti umuna nga agsao. Maipapahan kada kayo ka ni Jason. Wan, papa. Sabali ngamin ti madmadlaw ko ita ka ni Jason. Diyak amuno, anya ti problema na. Kasla ka na yun nga awan iti bukod na panunot. Umuna kami nga rudin nga agawid, iha. No saan mo pa akayat ti agawid? Wan, papa. Apay ngamin, adi mo pa'y kayat ti agawid, iha. Imunan ang agawid da Jason kandagiti dadakkel na. Adala ang orayak akayat na ti makisarita kanyak, mama. Iso nga umuna kayon. Sige nga rud, iha. Mapan kami na.
Sino nga taday ito'y nag-text? Kaya't nakano ang makita. Adda ka no napatag na ibagana. Saan ko nga amo ka number da ito eh? Tinasayat. Urayak latan. Naibagak mo tan adito iti pagkitaan mo. Alona? Familiar ti ropa na kanya. Agtugaw ka. Agyamanak. Anya ti bagam? Amamunak ka di. Familiar ti ropam kanyak. Amukon. May isa ka kadagiti barkada ni Jason idi college. Husto ka. Siyak ni Alice. Kayat ka makita. Tadala kayat ko amaamuam. Anya dayta? Masikugat. Kat ni Jason ti ama. Ada napasama kada kami, idinagawting kami. Agbata kami, idi anak kainom. Naibagakon ka ni Jason, ti kasasaad ko. Ngam awan plano na, atakdaran ti sikog ko. Nasakit deti para kanyag. Ngam adamot ka malik. Amukmat nga ada kaayan-ayat na. Ngam tinutupak pailangan. Sorry, Alona. Ngam saan kayon ariribukan. Sumuruta kadagiti dadakkel ko iti abroad. Kat ijayan apadakkelak ti anak minto ka ni Jason. Pakawalan na kalona. Saan ko ngayon gagara ti amin? Nakainumak. Nasulisugak. Saan ko nga ayatan ni Alice? Si kalaing ti kayat ko amakadwa iti tong palbihag. Nagsakit na ito'y para kanyak, Jason. Ngam kasanong agragsakak. No amukmat nga darumbang atak daram. At least, awan pa'y tinapasamak itinagbautan ta. Ngam kasanumat na dya babae. Babae akmat, Jason. Amuk noan niya ti marikrik nana. Isa pang nga asim takasaum tinasikugam. Kunana sumurot kanon kadagiti dadakkel na iti abroad. Kasaom iti nasayaat. Tapno saan na nga ipanaw ti agbalinto nga anak yo. Da Jason kan Alice tinagkalaysa, Mr. Lonely. Nasakit man tinakam ko, ngam inaklon ko asipupuso ti amin. Kinunak iti bagik, nga amangan no saan kamin tumatlaang anaragsak. Amangan, no saan tumatlaang anatal na, ti panunot ni Jason. Taam muna, nga inabandona na, ti putot na. Adak itan dito'y abroad. Kat nakabiro kak, iti foreigner, anang ikallay sa kanya. Kastan, kat agyamanak. Tuy pagayam mo, Alona. Alona, pagayam ko, natanuk ka nga agayat. Takinabailam nga insakripisyo, ti panagayat mo kini Jason, para iti nasikugan na. Ket kablaawan kamet, tanasara ka mon, ti lalaki, aparakan ka. Bueno papagayam, ingkay nanggigan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad, itinagan nga Alona, at taga Mountain Province. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan nga Alona. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kin sila ang titawen ko, idi matay day dinanang. Katrugyak ti agsalaysay, idi agtawenak iti 16. Bueno papagayam,
Intay denggan ti pakasaritaan ni Alona, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Saan, tatang? Diyak kumanugot ayawit yu dito'y balay day di arus. Anak, apay asaan mo akayat? Kat nasingpetmet ni Antim Aruth. Imbag tadakat kadwam dito'y balay, no kasta nga awanak. Kay kayat ko pa'y tagmay may saa. Ngam ti kadwak dito'y balay day di arus. Ante kunam. Saan kang hagbalin na bastos? Ninanang lang ti adda karbangan na iti daytoy abalay, tatang. Awanan ni nanang mo. Uray pa'y no awanan. Irespeto yu kumalatta kas asawa yu, tatang. Saan kayo amang iyawid iti sabali a babae dito'y balay yu kaninanang? Dinak ngamin maawatan, anak. Siyak ti saan yu maawatan, tatang. Pasensyakan. Ngam iyawid kon ni Antim Aruth. Kayat mo man wano saan. Gapo ta masikugan. Anya? Naglakamat tanti pa ng lipat yu iti day dinanang. Iti ka ano man. Saan ko amalipatan day dinanang mo? Ngam awanan ni nanang mo. Kat day tatirumbang nga awatam. Payakas dyan ni tatang, apong. Ay, nagrigat nga ipakaawat ken ka ti amin, apok. Anya tinarigat iti dayjay, apong. Diyak namin maawatan ni tatang. No apay lang anas kan ayawid na dayjay arus. Gaputa ka sa pulan ni tatang mo ti asawa. Ken tapno na katulungan na. Nagruna iti trabaho iti balay. Kabalak matan amin at trabaho iti unag ti balay. Manipod na tay day dinanang. Inkarigatak mat asinursuro amin at trabaho iti balay. Saan nga umanay day taken ni tatang mo? Kasapulan na ti inangag talinad iti pagtaengan. Isu nga awatem kumajay amam. Saan ka nga agbalin ama naging bubukod, apawk? Kinaman naging bubukod ka diti kasjay, apong? Panunutem kumalat na ti pagragsakan ti amam. Ikam iti gundaway na amang ipanagnag apod no anasingpet day di arus. Narigat nga aklunan. Ngada sa bali a babae ayawid ni tatang, apong? Karigatam nga awaten, apok. Bayam, tano saan to anasaya at titrato day jay arut ken ka. Siyak ti makaamaw. Saan ka baybayan, apo? Alona, kadwak ni Antim Aruth. Dito yan balay ngagnaid. Hi, Alona. Alona, kasarsarita na ka ni Antim Ruth. Di ka kumamat agbalin a bastos. Awan ti amok nga ibaga. Iso anasay-saya at langan asa anak nga agsasao. Manipod ita, dito yan balay nga agnaid na Antim Aruth. Adda ka di pa'y maaramidak, tatang? Uray jak kayat nga agnaid ni Auntie Ruth dito balay tayo. Awan maramidak. Gapot ti kayat yung tumat lang ti masurot. Talaga ka di apagpungpungtutan nak, ha? Saan ka pinadakkal a bastos, Alona? Makita yo. Maituradak pa yan nga ungtan. Jak amuno anya ti aramidak kan ka nga ubing. Bye-bye amon, sweetheart. Mairuam tumot lang ang kanyak na anak mo. Sigala ko man ti makamo ang mangawat iti anak ko, sweetheart. One, sweetheart. Rabi Ed, kabapay adi ka pa'y lagawid, apok. Ang mga nubirbirukan na kan ni tatang mau. Sana bale. Tadamot ni Auntie Ruth akadwana ijay balay, apong. Nagpakada ka nga rod kumaa, amarabian ka dita, oy. Tapno saan da ka abirbirukan. Apong, makipagnaedakon kada kayo. Ay, saan mabalin, apok? Sigurado asaan nga umanugot ni tatang mo. Adan bukod na a pamilya. Adan to pa yan anak da ka ni Auntie Ruth. Karaman ka iti day ta a pamilyada, apok. Saan, apong?
Gaputa sa bali ti inak. Mabalin mo mat nga ibilang kaspudpud no nga inam ni Rose. Day dinanang laang ti inak, apong. Awatem ko man ti ipupusay ti inam apok. Kat iti kaano man, santon nga agsublay. Kailiw ko ni nanang, apong. Numabalin la ko mga isublik ti aldaw. Wano panawan. Tapno makadwak manan ni nanang ko. Ala, gusto day tan apok. Ala, umay kanta itulod kan ija balay iyo. Amangan no agungat ni tatang mo. Nakadigos ka gayaman. Adto yung tibalon mo. Insagana kontap no saan ka amana daw. Saan na masapul nga isaganam tibalon ko? Gaputa ka ba ulakmat nga isagana? Amok ka ba alam? Ngam kayat ka atulungan. Itikas na, marik na mga adaak laang dito'y asisasagana nga agbalin amay kadwa nga inam. Diyak ka sa pulan ti maikadwa nga ina. Ala, saan ka apilitan? Kidawak laang nga irwam mo kuman ti bagim. Gapo iti kaadak dito'y balayo. Sige, agsukat akon. Amangan numaladawak pa'y, gapukan ka. Uy, intan na gumatang iti kananta. Di ka matanagkut iti tanagtugawam. Saan na ka gumatang iti kanak? Adan balon ko. Ha? Nagluto ka iti balon mo? Itamampay. Saan na siya tinagluto? Ni ka di tatang mo? Saan? Asino nga rod? Ni Auntie Rose. Asino day tang Auntie Rod? Awan mo't na ibagbagam kanyak nga antim nga agnagan iti Rod. Inyawid ni tatang, a babae. No kasta. Adda may kadwa ananang mo? Diyak kayat nga agbalin ama ikadwa nga inak. Apay asaan mo kayat? Kat inlutuan na kapay gayam iti balon mo. Gapot ta diyak kayat, nga addamang sukat ka ni nanang. Sika talaga. No nasingpat lakid din ni antim arot, apay kit din asaan mo kayat? Diyak amuki ko. Ala, mapan kakit din gumatang iti kanam. Taurayan ka dito eh. Sabado ita. Kayat mo ka diti sumurot kanyak ije ili. Agudo nga. Diyak kayat. O sige, mabati ka nga ro dito'y balay. No saan mo akayat ti sumurot. Ada pa panak. Sa dino. Iti ayan ni Uncle Ador. Nagpakada ka kadi iti amam. Rumbang ka di ngagpakadak pay. Katkabsat mat day dinanang ti papanak. Rumbang laeng tapno amo ni tatang mo ti papapanam. Kat ipakpakada kun kan ka Saan nagkadi apalubusan? Palubusan ka matkit di. Nga may mayat nudwa kami kinitatang mo ti pagpakadaam. Nagadulakit di nga mo. Adda kayat mo nga ipagatang kanya? Awan? Amangan no adda ka sa pulam ije eskwelaan nyo. Awan ko naklangarudan. Di ka di makaawat? Okay. Saan ka nga rod nga agungot, Ibagam iti nasayaat. Tanasayaat matipan nakisaokan ka. Saan ka mat ngamin na makaawat? Dagulit ka? Naimbagman ta nakapasar ka, anakan. Kumusta ka? Okay lang, mat, uncle. Damag ko ang nasingpet ka no tagsyuman ken ka. Agpaiso ka de? Ibagatan, anasingpat, uncle. Ang jaklat ta kayat, nga adamang sukat iti day dinanang. Talaga nga ipatpateg mo una, di manang saling nga inaman niya. Siyempre, uncle. Gaputa iso ti best mother in the world. Iso asaan kunto nga sukat ni nanang ko. Saan mo talaga? Nasakit nga min tinakam ko. Iti panangisukat ni tatang kan ni nanang. Saan na ngayon sukat? No, si bibiyag pa ni nanang mo, saan mo't siguro akabalan nga isukat ni tatang mo?
Basta, Uncle. Aging gaita, nasakit tinakam ko. Lipate mo na ita sakit tinakam. Sa nabali ta nasingpet mo't ni Antim Arot. Diyak mo, Uncle. No kaano amapunas ti sakit tinakam ko. Umay ka man kede. Ta agburas ti tipinya ken papaya. Imbagla ayawid mo inton madamdama. Talaga, Uncle? Addan bunga dagiti pinyayo? Wen. Isang umay ka, ta mapantag buras. Angam, awan mo ni nanang nga akin paborito iti pinya. O di da kayo timangan. Natatang mo kan Antim Arot. O sige nga rod, Uncle. Mapantan. Wow, nagadun apin niya. Paborito day dinanang tipin niya. Para kumakankwa na dagita. No si bibiyag pa'y laang. Mabalin ka diti dumawan? Tangay awan matan ni nanang amangan ka dagita. Di sige. Si kalatan timangan ka dagita. Apay asyak laang ngay. Kanin tayo Diyak ngamin amo nga ukisan dayta. Marigata nak. Iso asa anak unay amang mangan iti kasta. O, di siyak ti mangukis. Talaga? Kabaulam? Katun nalaingak nga agukis iti pinya. Tatang, umay kayo iti pagadalan inton bigat. Agperma kayo kano iti card me. Pasensya ka na, anak. Jak masango. Busy kami iti trabaho. Sino nga ro agperma iti card ko? Kat ni Antim Arot ay. Saan kumat nga ina ni Auntie Ruth? Saan mo't lang nga nanang ti mabalin nga agpirma iti card? Mabalin mo't ti auntie. Weno guardian. Kaya't ko kumaada kayo agperma iti card ko, tatang. Mawatan ako maanak. Ada trabaho. Masapol nga agtrabaho ak. Nang runa ita. Tadandanin rumwar ti kabsat mo. Kabsat ko? Ketuen. Dandanin aganak ni Antim Arot. Iso adandani ka nagbalin amanang. Iso ngagsingsingpet kamet kuman. Gaputa danton ading mo. Nagpintas mo't gayam ni Antim Arot. Napimpintas lataa day dinanang ko. Saan kumat nga ikumkumpara? Nga mapintasanak lang kan ni Antim Arot. Nagsingpat mo't gayam kan ka. Oray ka di jay balayo? Nasingpat kan ka? Kinapudno na, awan makunak ka ni Auntie Ruth. Nakasingsingpat kanyak. Uray maditi ipakpakitak kan kuana. Matlagayam. Rumbang lang agsingsingpat kamat kan kuana. Madlaw pa'y naragsak. Gaputa nagngangato ka no dagiti grades mo. Jakman ammo. No apay akas to'y tiriknak kan kuana. Kinapudno na. Makunkonsensya ak matlaang no dadduma. Gapo ka dagiti ar-aramida. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Aga nakaksamat. Anya nga'y aramidak, auntie? Awagam ni tatang mo taagawitan. Anyamat ngaminan ni tatang? Amo namat adandanikan agana? Apay ngamin anapan pa'y nagtrabaho? Sana bale, tamabalin na matagpakad iti trabaho na. Iti anyaman nga oras. Iso nga awagam mong tagawitan. Mabit lang nga rod, auntie. Saan pa'y mat siguro arumwan adagos na atan ko? Tatang! Lalaki ti kabsat ko. Naragsak ka kadi, anak? Wan tatang. Kastoy gayam tirik na ti maadaan iti kabsat. Iso nga agsingsingpet ka kuman, anak. Nang runa kini Antim Arot. Sapay la kuma, tamaawat mo maten amay kadwa nga inam. Awan matimadi nga ipakpakita na kan ka, saan ka di? Wan tatang. Kat pakawanin na kuma. No anyaman ti saan anasaya at nga impakpakita. Awan basol mo kanyak, anak. Ni Antim Arot ti pagkidawam iti pamakawan.
Wen, tatang? Kat ita, maawat mo nga rodin ni Auntie Maroth, kas may kadwa nga inam. Wen, tatang? Gaputa maawat mon, kayat kon nga ikasar ni Auntie Maroth. Wen, tatang? Basta may saak nga abay. Siyempre mo't alangan mo't malipatan da ka. Ala, apay abimangon kayo matan, auntie. Agluto akon. Dandanin sumangpot ni tatang mo. Nakaluto akon, auntie. Saan yung pa'y amabalin nga aggunay? Takaan anak yo. Niading ko lang ti asikasuan yo. Agyaman nak, Alona. Siyak tirumbang nga agyaman kada kayo, auntie. Gaputan na kasing singpat kayo kanyak. Uray maditimpak pakitak kada kayo. No kasta, saanan anasakit tinakam mo kanyak? Saanin, auntie? Gaputadan kabsat ko. Kat maragsakan ak unay amadaan iti ading. Agyaman nak numaawat nak matlaangan, anak. Auntie, sorry no anyaman dagiti madian ay pakpakita kada kayo. Manipod ita, ibilang kayon kas maikadwa nga inak. Awanen kanyak dagitay. Tinapatag, maawat nak matlaangan kas may kadwa nga inam. Nagkalay sa nga rod da Auntie Ruth ken ni tatang ko. Ket nanang itan ti awag ko kini Auntie Ruth. Gapo ta iso ti kayat na ngayawag ko ken kuana. Tuy pagayam mo, Alona. Agyaman ak pagayam Alona iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, swerte ka anaandaan iti nasayaat nga agsyuman. Ket sapay la kuma, tasubadamet ti kinasayaat naken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan nga Alona, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Alona, Manipod, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapo iti kinasilosak, iso ita ti makagapo nga agproblema ak. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Alona. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay amang mas kamanain, anakatanaw iti adayaw, Alona. Anyat orasan tatang, ngam awan pa'y ti asawak. Amang ano nag-overtime manin wano saan, awan pa'y karelyebo na, kas gwardya. Kanayon lata na kasta. Adan samot ten babae na. Day nga minadagos ti pampanunutem, babae adagos. Katanya ko mga rudngay. Amok, iras-rason na lang dayta overtime adayta. Ay, saan ka unay iti asawa manak ko, tanasingpet ni Primo. Kabailan na ngamin nga irikos ti utak yo, tatang. Ngam na siyak, saan? Ala, ingkakit maturugain, nasaysayat pa'y data nga aramiday. Saan ang mabalin, tatang? Urayak ti asawa. Apay analadaw ka manen anagawid, ha? Anya ka kadi. Naladaw lang asimrak ni Pari Maki. Tada emergency na. Isu nga inuray ko. Nagadukat arason mon? Amok! Ada babaem! Babae nga ibagbagamat. Ala, umay ka. Sumrak ta iti kwarto. Ni, umay ka. Di na kaiguyod
Ala, agsukat ka. Usuban ti uniform mo. Agraman underwear mo. Takitaak. Darasam! Unay kan. Kas kalagbagtit mat. Surutam ti bagbagak no agpayso nga awan babaim. Wano, kagap-gapom iti ayan na. Awan amok iti bagbagam. Agtrab-trabaho ti tao iti nasayaat. Ngam pagat atapan nakit din. Nanang, bagbagaan nyo man di anak nyo. Tapay, Alona. Amok, adda pagluklukwan na babae. Nalaing lang agilimad. Iso adyak makaala iti ebidensya. Aday ta ka manan. Pagat ata pambanan ti asawam. Isakit yo. Taanak yo kat ngarod, nanang. Atap mula ang dayta, Alona. Awan dakas nga aramidan dyan ako. Namin anok matan a kinasao. Amok dyan ako, Alona. Saan nga gulbud kanyak dayjay? Basta, saan ka sumardang, aging gaadyak mapanagnakan kada kayo, nga adda babae na. Ay na, Alona. Parparigatam laang tibagim, iti kasta nga aramida. Anya nga tati aramidak. Tapno maamwak nga adda babae nila kay ko. Wenno awan. Ay katsurutam iti amin apapanan na. Wen anya? Apay, mariknam ka di kat adda babae na. Kasano? Kanayon mat ngamin ti panag-overtime na. Wenno saan? Mala daw nga agawid. Dayta ti kasayatan nga aramidam. Surutam iti anyaman apapanan na. Alaman nga rod. Takasta ti aramidak. Dituyak nga agpwesto. Nalawag ang makitak dito'y building abang bantayan ti asawak. Makitak no asino dagiti makasarita na. Mapanuknukak lang nga da babae na. Iparupak kan ni nanang. Saan kit di na mamati? Nga adda aramid ti anak na. Makita na ita. Sa dino tinagapwam, Alona, nagmalmalam nga awan ka dito'y balay. Didak disturbuan tatang. Makita yumat. Agdardarasak nga agluto. Tadandanin sumangpat ti asawa. Sa dino nga ron tinagapwam. Pagat atapam ti asawam, ngam si kansamot ti adaramid na. Anya matan ti kasta sa asawan nyo, tatang. Sinurot ko ti asawak. Binantayak iti trabaho na. Kahit ada nakita mababae na? Awan? Dayta. Sumardeng kamot ngatan nga agat atap iti asawam. Amangan nun na ira na laang asaan daan nagkita ita nga aldaw, tatang. Nayin ti kasta panunot mo. Talagang araw, dadi ka sumardeng. Jack sumardeng, aging gang awan mapanaknaka. Ola, mangan kan. Da kayo kan ni tatangay. Imo na kami tayon. Tanagbayag kamot ngamin. Sige nga Rod, mga anakon, tamabisinak una yan. Mabitlaang. Ayan ti cellphone mo. Anda dito'y bulsak Apay asaan mo ay maibati. Erwar mo takitaak. Unay kalakid din ay Aday ta. O sige. Umuna ako ni ti kwarto ta. Sumarunukan ton. Sekan ti mangisimpa itinanganam. Mayatan ti turok ti asawak. Awan mat mabasak iti cellphone na. Siguro, indilit na aminan a conversation da iti babae na. Anya nga taaya ti aramidak. Talaga ang nalaing nga agilimod to'y asawak. Wen, amukon ti aramidak. Wen, kasjay latan ti aramidak.
Nakarubuhat akon bakad. Ngam saan mo matangan nga isubli ti cellphone ko nga inalam idirabi eh. Daytoy ti alaam a cellphone. Cellphone mo mat daytoy. Wan, agsinno kat tapay laang iti cellphone. Til aramidam mat. Kasanun no ag text ti agency iti cellphone ko. Di i-text ko kan ka. Kastamot ti aramidam. No adda ag text di ta cellphone ko, i-text mo mat dito'y cellphone nga igam ko. Ay, awan la ti di ka pakataktakan nga aramidam mat. Itad mo kit din ti cellphone ko, tama pa nakon. Siguro, adda ilamlamang mo kanyak, iso asaan mo akayat. Siyak tupay, kat kayat ko nga ipaigam ta cellphone ko kan ka, tawan mat ilamlamang ko. Ay na, unayin ti kastoy. Makao makamat. Panawan ka man langan. Maladaw akon, no matidugpay dahito asaritaan ta. Kumusta nga iti panang surot mo iti asawam, Alona? Adda ka din nakitam? Awan nga, Rod. Jakon kaya ta surutan manen. Mataktak mo ti oras ko. Awan matrabaho ki balay, no sursurutak latan nila kay ko. Di saan mo nga rodan ang maamuan, no? Adda madingar aramidan na. Adda na panunot ko idirabi nga aramidan. Tapno maamuak, no adda kalukwan nga aramidan na. Anya ngay? Nagsinukat kami iti cellphone. Anya? Kayat naman. Awan na aramidan na Saanen na makalusot ita. Maamuak, no asino dagiti agte-text kan kuana. Kasla imposible mat dayto Anya ti imposible ako na, maluna. Maluman. Ngam awan mo't mauray ko nga ag-text iti cellphone ni Primo. Anya? Inalam ti cellphone na. Nagsinukat kami, tatang. Iti kasta, maamuak no asino mo't dagiti agte-text kan kuana. Ay aglablabas ka na, Alona. Agyaman ka ta nasingpet ti asawam. Sana matagtagaray. Nasingpet? Amoyo, tatang. Dagiti saan amatagtagari. Iso, ti adda ilimlimad da. Nangalamot iti dayta ngay bagbaga, Alona. Kat si ka nga raw, analaing asumaaw, awan ilimlimad mau, kasjay? Talaga nga awan ilimlimad ko, tatang. Una, gapo ta sa riwak ka. Manon nga aldaw nga igam ko to'y cellphone nila kay ko. Ngam awan mo't babae nga ag-text, wano ag-chat. Wano? Adda sa bali a cellphone na nga ilimlimang na iti locker na, ije pagtrabahuan na. Anya nga tati aramida kaya? Ay, wen. Adda manen na panunot ko nga aramidan. Kasjay laengan ti aramida. Simrak kamutan dito yung kwarto. Agsuksukata kon, tas umra ka kon. At iti cellphone mo. Itad mo matan kanyak ti cellphone ko. Ay, napnak kamot nga taitan. Amumon, nga awan babaik. Sa anak pa'y akontento, Primo. Anya ti amok, no adda ilamlamang mo asabali a cellphone mo. Ay, jak amo, no anya a klase ti panagpampanunot mo. Awan lang arudan na duktalam, ipilit mo pa'y laang. Adda sa bali ang napanunot ko. Tap na agtal na ti panunot ko. Anya mananday ta. Daytoy underwear ko ti isuot mo. Anya? Ay, jak kayat. Dinak man pagbalinan apas pasurot latan. Alona. Anya? Saan mo akayat? Lalaki ak. Ngam ipasuot mo kanyak ti underwear mo. Natiklo ka matlangan. Adda babaim, gaputa saan mo akayat nga isuot ti underwear ko. Apay anak kaidang kamutlat taditan. Talaga akay kayat mo ti aglangan iti trabahom? Ngam ti mangisuot iti underwear ko?
Talaga mga ipanagnak nga da babaem. Saan aday ta saan ko apanangisuot iti underwear mo, ti mangi panagnak nga da babae ka. Tapnumapnag kan, kan mamati ka nga awan babae ka. Agid da aklatan nga agmalmalam. Sa anak nga agtrab-trabahon, jak meten rumrumwar dito'y balay. Babaan iti day tang aramidag, mapanagnak nga awan babae ka. Makauma ka meten alona. Anya? Kasano tangay, no di ka matagtrabahon? Makaamukan, imik katakon iti trabaho ka. Maumaak iti aramid mo alona. Ala, si ka nga ron ti rumwar ang mapanagtrabaho. Tadituyak laangan balay. Total, adamot ni tatang amang bantay kanyak. Siyak, ti pagtrabaho, ham? No di mo kaya ti agtrabaho. Oh, di uray mabisinantan. Anya? Nanang, da kayo man ti makisarita ka ni Primo. Tapay, mait. Di namatan kaya ti agtrabaho. Anya? Iti anya kumamat aga po adinan kaya ti agtrabaho? Kuang amin, nanang. Siguro akaga po iti kinaman ng imon mau. Jak matam mo, aga po iti naramid ko kat dinan kaya ti agtrabaho. Ay, makaamo ka iti day taparikot mo alona. Di nakiramraman. Si kalaagan ti agtrabaho, tamaganab mau iti kinaman ng imon mau. Pangaasiyo ka di nanang. Tulungan da ka makisaw ka ni Primo. Apay-pay lang agpatulong ka kanya. Awa mo lang papatsam nga ibagbagak. Oh, si Kamat, ano na? Anya ti masapol mo? Nadamag kong agbirbiro ka iti para labatam. Siyak kuman ti alaam. Mabiit man laang. Nalabsan ka idi kalman a makisagsak ka. Ita, makilabada ka? Apay, anya tinapasamak iti asawam. Naikat iti trabaho na? Saan, Nancy? Anya nga ron? Apay a makitang tangdan ka matan. Dinan kaya ti agtrabaho. Ha? Taapay ngay. Basol ko ngamin. Kanayo nak nga agimon. Ita, dinan kaya ti rumwar iti balay. Anya? Iso apang nga asim matan Nancy. Siya kun ti alaam para labam. Ayan tinsangpat mo amasida, tasya kun ti agluto. Tuyo, kan kamatis ti ginatang ko. Aggagat kamot tapno saan lang akas tatigat gatangam amasida. Idi siyak ti agtrab-trabaho. Arig na di kapag sidaan iti tuyo. Agsublikan iti trabaho, lakay. Marigrigatan ako na makitang tangdan. Dakdakkel mo't lang ti sweldom, no sikat ang trabaho. Pinadas ko tinagsubli iti agency, ngam awanan bakante. Nakaaladan iti kaswat ko. Narigat ti agbirok iti trabaho. Isu nga anusam ti agtrabaho. Tasikamot laang ti makagapo, no apay anawananak iti trabaho. Anya ita, maamiris mo dagiti kamalem? Uwan tatang, agbabawi akman, ngam awanan maaramidak. Nagrigat gayam ti agsapol iti kwarta. Sana balay. Maasan tumot la siguro kan kati asawam, ket tulungan na kang agsapol iti kwarta. Nasakit pa'y latinakam na siguro ita, gapo iti inararamid mo. Kaya't nala siguro makaamiris ka. Numaadaan tumanen iti trabaho ti asawak. Jakton agim imon, tatang. Rumbang laeng. Subramit ngamin ti aramidam. Aging ga ita, awan pa'y trabaho ti asawak, Mr. Lonely, ket pagbababawyak ti inararamid ko. Saan ako mga grigrigat ita, no saan ko asinubsubraan ti inararamid ko idi. Tuy pagayam mo, Alona. Agyaman ak pagayam Alona iti daytoy apakasarita ala, agsingsingpet ka.
ken ipakita iti asawam ang nagbalbaliw kan. Agkid daw ka iti sorry, ket ibagam nga ikagumaan na ti agsapol iti trabaho na. Ket agkari ka met, adi mon ulitin, dagiti inararamid mo idi. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad, itinagan nga Alona, Manipod Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alona at taga La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adu ti pakababalawan ti asawak, takasla kanu babae analaing asumao. Uray ngamin babae kat kasinong bat na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Alona, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Bagbagaam man je asawam, Alona. Apay aya nanang. Makisinsin nung bat kadagiti babae ije paggapasan, saan nga agpaatew. Anya ngay man ti makagapo nanang. Makiinnagaw mo't iti pwesto. Gapon sa alinong ti pwesto dagijay babae, kat kayat namutan ti makisinlukat. Ay unay mutan ni Alan. Kasla babae jay asawam. Di na pampanunutan a babae jay kasungsungbat na. Bayan nyo nanang takasaok inton sumangpet. Alaman anak ko, tapno saan amang ibabain jay asawam. Anya manan jay bagbaga ni nanang anak kisinong bat kay ti babae. Bagbaga man jay inam, tasan unay nga agbalin at chismosa. Nagalas tanday ta nga ibagbagam iti inak. Tandaanam nga inak day jay. Isaksakit na kalaang gaputan nakababain ti aramidam. Anya kumati nakababain nga aramidag, sika Alona. Makiinnagaw ka iti pwesto kadag iti babae. Sigud a pwestok di alalaag. Napanakla ang iminom. Inagaw damatan. Kat binaybay amlat ta kuman tababae daket nga rod, nakisinsin nung bat kakit den. Ay kat naglaing dan, no kasta akanayon ti aramidan da. Gapo ta babae da, pagbigyak idan. Kasta ti gentleman ako nada lakay. Ay, awan kanyak dagita. Agpapada tayo laang a tao. Awan ti special kada tayo. Day takat ti madiken ka. Saan ka pabagbagaan? Gapo, tawan serbi ti ibagbagam. Anyamat ang di asawang Alona. Apay Paula, makiinnagaw iji pagsakduan. Ti kayat na, iso ti umo na nga agsakdo. Awan mo ti akin kuko iti dayjay, taubog mo't anaggapo iji bantay. Agpila kumamot saan ajay iso akanayon ti umo na, uray kitkitaon na nagatidog ti pila. Ay, pasensya kayo lakuman iji asawak. Bagbagak to hinton sumangpet. Alaman Alona, nakaro mo ti aramidon nila kay mo. Agpapada tayo mo't amin nga agdardaras, kan adu ti aramidon na. Siya kung ti dumawdawat iti pasensya, Paula. Imbag ka pa'y tanalaka ka akasasao. Di asawa mo nga'y, iso ti kasla babae. Naglaing amakisin nung bat. Bagbagak matkit di akanayon ti asawak. Di nakmat dengdenggan. Naglaing nga agrason. Kasta mo ti aramid nila kay mo. Saan nga agpaaba? Anya man ti inaramid mo ija pagsakduan aya. Apay, ipagarup mo ako kwam dayjay? Isu akayat mo kat sikat ti umuna nga agsakdo? Ay, naglalainganan dagita at tao. No agbagyo, siyak akanayon ti mangisimsim pa iti house. Di daman la isimpa.
Into na isimpakon, agsasarunuda matan asumakdo. Wen angam syakmat nga rod ti kasauda. Awan kanu ti akin kuko iti dayjay nga ubog. Isu nga agpila kamot Ibagam asyak ti kasauda. Maabak da ngamin kat, no syak ti kasinong batda. Makipila kalatan lakay. Kababain ngamin no kasta nga adu ti pila kat saan ka ngagpila. Ay, naglaing dakit di Ti lamang namnam ay ti amuda. Kat syak mat ti para simpa iti dayjay apagsakduan. Wen ngam sigo dan day tapagsakduan anabangunan tayo ditoy. Isu asaan mo ako kwa? Wen nga road, ngam syak ti mangas asikaso. Nalawag. Talaga ka di akas di ti ugali ni Manong Alan, Manang Alona? Apay, anya ti ugali na? Kasla ka na yun anapudo ti ulo na. Apay matan ako nam ti kasta ading ko. Nung amin makakita iti agragragsak, kasla nasakit tinakom na. Ha? Apay matan ako nam ti kasta? Tagtik-tiktok kami lang, mat kadagiti gagayem ko, iti asidag ti arubayan nyo. Tanalawang nga rod ijay apaset. Nagungot kit din idi lumabas. Anya ti imbaga na aya. Day talaong ti paglaingan nyo. Day ta aggarampingat. Anya nga iti maganap yu di tangar aramidon nyo. Kasla kayo agbiribirok iti mang sirpat kada kayo. Agawid kayo kit din. Tamapan kayo agdalos iji babalayo. Kunana! Ay na, saan nyo latan apan pansinan? Takas jay talaga ti ugali ni Manong mo. Ngamsaan mo't anain kalintugan ti kasjay? Siya kunti dumawdawat iti pasensya, Daisy. Oray nga min siyak. Jak mabagbagaan ni Manong mo. Tasyak mo't ti kagura na. Awan gayam na no kasta na laeng, Manang. Apay api na ba inamananda, Daisy? Kanda giti gagayam na? Ay unayin. Tunggal ka di agawid adda maibagam abasol ko. Sika, Alona. Katagpay sumat nga men. Apay aya atila pakibibiyangam. Mabwisit ang ngarod amang kitkita kadakwada. Jay laagpakyot iti sango ti kamera ti araramiden da. Apal mun sa laang matday ta. Anya ngay kumati pa kasignaram. Agpakyot ka mat ano kayat mo? Ay, saanak nga agraraman. Awan ano kastam laang lakay. Awan mayat nga umasidagkan ka. Awan mayat makigayamkan ka. Awan bibiyang ko. Apay, no makigayamak, mapakanak nga rod day taagayam ko. Ay, amangan no isupay kid di ti mangirubo kanyak. Ay, talaga saan ka mabagbagaan, Alan? Isu asika, tangay siyak ti mangpakpakan kan ka. Siyak ti kampiam. Saan kat adagita atat tao nga agipulpulong kan ka? Apay, nasakit, tinakam mo amang pakpakan kanyak. No awan kumati awir ko nga anak ta, mapakan kumat ti bagbagek. Awan imbagak, anasakit tinakam ko amang pakpakan kan ka. Tikinunak, siyak ti kampiam, taasawa nakat nga road. Nga uray sikat ti kamalay. Usaram tautak mo, tapno ammom, no asino ti agkamkam malay. Anya? Napanan ti asawam, Alona. Aldawon, ngam di pa'y nagawid. Napan nagbilag iti irik nanang. Mayat nga agpayso ti init na. Mayat ti agibilag iti irik. Wan nga rod nanang. Kasapulan mi ti agpabayo, tawan bagas mi. Ay katwa na anak ko. Nasaya at magtani. Napigsa ti darang ti inay. Alona! Pukpuk kawan na ka ti asawam. Ay dumanon ka dito'y balay, lakay. Tapno di kag pukpuk kaw dita. Ay. Mapan mo man ibagak ni Paula, ta ipagod daman dagiti manok da. Ibusan damat dagiti ibilbilag ko nga Erik. Ay, sukat aban bantaya ko. Ay, nanang, ubaan nyo pa'y man ni baby. Tamapanak iti balay da, Paula. Iyag mo nga raw. Ibagam, ano di da pa'y pagod dagiti manok da? Pilayag. Ay, anya ka matan, Alan. Mangrugi ka man ako nakon. Urayom latan amay pagod da, tamapan kon ibaga. Ada ka mat Alona, anya ti masapul mo? Pangaasim man, Paula.
Taipagudyo ko man dagiti manukyo, tamanganda iti pagay nga imbilag ni Alan. Umanay man apag-aburidwan nan, taiso kanula bambantayan nan. Ala, sapay awan nila kay ko. Di pa'y simangpet. Ibagak tulatan inton sumangpet, taipagud na. Sige nga rod kabsat, agyaman ak ah. Pakibagamlangan ka ni Alan, taurayok biit nila kay ko. Wan kabsat, sige nga rod, tamapanakon. Napanan ngay ni Alan, nanang. Ay kat nagsubli ijay binilag na nga irik tabantayan na kano. Nanganlaeng sa pimanaw manen. Sapay ko na ni Paula nga awan nila kay na. Urayan na kanupay asumangpet, taiso ti mangipagod ka dagiti manukda. Ay sus, amangan no inton madamdama. Pilayon nga agpayso ni Alan dagiti manok. Makamumot na nanang. No iso ti amuna anasaya at diso. Apay day ta manok, lakay. Pinalapal ko. Kat, ay na, napurwak mo ten. Ipan mo man kit di tabalay da Paula. Ay, mabainak. Kanya ngay ti bagak. Saan ka de? Anapan mo imbagang ipagudda? Wan, urayan na pa'y kanu asumangpet nila kay na, taiso ti mangipagod. Ay kat basuldan Ipan mo latan. Tasayang mat no ibalang ko. Sikan ati mangipan no kayat mo, mabainak. Di siyak. Ay, pang-asim lakay tatanangom ti makisao. Di ka man makisin nung batan. Ay kat depende No agungat, ay kat agungatak mat Kat agpasensya kalatan Anya aga po ngay. Apay, basol ko? Basol da tadidaan mo nga ipagod dagiti tarakanda. Ay, naggagat ka makisin nung bat. No nagpasensya ka, di nabibiit amalpas ti tungtungan. Agpakalaing kaman ako nakon. Di ta kaman langan. Saan ka di nga imbagakmat nga urayag nila kay ko asumangpet? Sana ipagod dagiti manok mi? Ay, pasensya kan, Paula. Nalawanan ka nun nila kay ko ti manok mo. Isupay tadaganas na nga agungat. Kat napatay na lang arudon di manok mi. Kat imbagakmat nga agpasensya latta ko man. Ay na, saan ang nagpasensya kabsat? Nakisinong batmanan. Ay, baklan samad di asawam. Anya? Naglaing ang makisinong bat. Babae laang ti kabailan na. Adda kasaran di tadaya inton bigat, Alona, Alan. Mapantayo tabi nagaanak met ni Kumari Kureng. Sige nanang. Awan mataramidak inton bigat. Isu mapanak met. Kakaisu na amalanitan manan ti subil. Ay kat agkukuyog tayon tun nanang. Dagasendak tulatan ijay balay Anya nga oras nga nanang. Kat sakbay ti pangal daw Alang arod nanang. Agyaman kami, iti umayo pa ng ibaga. Nalpas tayo nanangan, mabalinan ti agawid. Madamdama pa'y mata, gaputan nalpas tayo nanangan, agawid tayon. Ay, makaburing man nga road. Aguray ka, tagbuya tayo pa'y mata. Agbuya tayo no, anya ti sumarunong aramidan dagiti agkasar. Oo, anya nga iti maganab mo. Ay, unay kan, aya. Agpicture tayo man pa'y manang Alona. Bagla nga ada remembrance tayo. Ay, wan ading ko. Makipicture kamutin kata kami Manong Alan. Saanin? Nukas tumot lang iti picture mo apanay filter. Ay, anya ko mati problema iti filter Manong. Saan mo't adakas? Kaputa inaramid da nga usaron. Wan ngam makapapeki mat. Kunamlan na pintas, ngam no makita iti personal. Ay na, kaslamat gaya mapa tiropa na. Kasano no makidit ka. Di makigtot ti kadit mo. Uy, Alan, gusto man day ta? Manong, no agposak man iti naka-filter a picture ko, para iti bagik dayjay, saan para iti kadate ko. Tawan planok a makidate, iti naamamok lang iti FB. No saan mo akayat abuyaan dagiti naka-filter a picture ko, o di i-black naklaang. Apay akasta ka, Manong Alan. No siyak ti makakita iti naka-filter aro, bakit maragragsakan no napintas da? Sikakat saan? No di kat masursuron ka. Siguro, no sikat ti agusar iti filter, saan at tumalab?
Nagadupay lang ipagbagam. Agraraman kakit di apumintas. Ay na, Huston Daisy. Di kan makisinsin nung bat iti dayta a tao, ta saan ka amangabak? Bakla dayta, tababae laang ti kabailan na akasin nung bat. Ay, umay kan alan, agawid tan, mangibabain kan ditoy. Ay, wala niya. Amangan mat ngagpay sunog bakla ka, manong alan. Manang alan, kunam Ay, salbag kayo kidi. Kita kayo manlangan. Apay man ngaminan anak kisindong bat ka ni Daisy. Anya ti problema mo kenkwana. Masurunak nga rod. Tatunggal lo katak ti cellphone ko. Katropa na naka-filter ti makitkitak. No saan mo akayat amakit kita? Di i-unfollow uno i-block mo latan? Saan kat anak kisindong bat ka? No pinatim ko madya imbaga nga agawid tan. O, di sa anak ko maanak isinungbat. Bir-bir nga sandakan iti bakla, gapo iti dayta nga ugalem. Ay, makapasoron nga rod. Diyak kayat ti mabirbir ngasan. Sa anak abakla? No saan mo akayat amabirngasan? Isardeng mo ti kasta nga ugalim. Manipod binirngasan da nila kay ko abakla, nagbalbaliw metten, Mr. Longley. Saanen amakisinsin nubang kadagiti babae, banag apakaragsakak matunay. Tuy pagayam mo, Alona. Agyaman pagayam Alona iti daytoy apakasaritaam. Talagang amin amadi akitaan, at ilalaki kat nalaing amakisinungbat iti babae. Ken saan anasaya at apakibibiyangam tibiyag ti padam a tao. Kat hustumet, ta nagbalbaliwan nila kay mo. Iti kasta, awan meten ti pagproblemaam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alona, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.